Siamo qui al cimitero di Teramo e come ogni 2 novembre cerchiamo la nostra livella. A livella. Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per defunti andare al cimitero. Ognuno ha da fare questa creanza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo e si Vincenza. Stanna mi è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna se ci pensa che paura. Ma poi facete un animo e coraggio. Ho fatto e che statemi a sentire. Si avvicinava l'orda chiusura, io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma in corona un coppa a tutto, sotto una croce fatta lampadine, tre mazze rose che una liscia a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio se la tomba sto signore, non ci stava una tomba piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, per segno solamente una crocella. E in coppa croce appena si leggeva Esposito Gennaro, netto Urbino. Guardandola, che pena mi faceva sto morto senza manco lo lumine. Questa è la vita che per me pensava, che ha avuto tante e che non aveva niente. Sto povero Maronna si aspettava che pure l'altro mondo era pezzente. Mentre fandoci caso sto pensiero, si era già quasi fatta mezzanotte e io rimanevo chiuso, prigioniero, morte paura, annanzi a canelotte. Tutto un tratto, che vega lontano, d'ombra avvicinarsi a parte mia. Pensai sto fatto, a me mi pare strano, sono excitato, dormo, una fantasia. Altro che fantasia, ero marchese, con tuba, caramelle e copastrano. Chi l'altro pensa un brutto arnese, tutto potente che una scopa in mano. E chi certamente è Don Gennaro, ho morto poveriello, ho scopatore. In sto fatto, in chiara, sono morto e si ritirano a quest'ora. Potevano stare a me quasi un palmo quando Marchese si fermò di botta. Savota e tomo tomo, calmo calmo, dicette Don Gennaro, Giovanotto, da voi vorrei sapervi le carogne con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra tramandava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre, sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io ne avessi fatte queste torte. Mia moglie è stata a fare questa fesseria. Io che potevo fare se era morta? Se fosse viva, vi farei contento. Pigliasse la casciulella con quattro ossa e proprio in questo momento me ne trasessi di una fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato? Che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Fammela breve, piglia questa violenza, la verità marca mi sono scucciato di sentire. E se perdo pazienza mi scordo pure che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti crede essere? Non dire, cadendo, non capì, che siamo uguali. Morto sei tu e morto so pure io. Ognuno come è nato è tale e quale. Lurdo porco. Come ti permetti di paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da far invidia a principe e reale? Ma quale Natale, Pasqua, Epifania? Dove metti in capo in cervello che si malata ancora fantasia? A morte, sai che è una rivella, un re, un magistrato, un grand'uomo, tra sindaco e cancella, ha fatto punto che ha perso tutta, vita e pure un uomo. Di fatto o non di fatto questo conto. Perciò, stamattina non va ora estivo, sopportami vicino che te importa, sti pagliacciate e fanno solo vive. Noi siamo seri, apparteniamo a morte. Chissà quanti politici lo capiranno.